Okay, Assalamualaikum. Hari ini aku akan dendangkan dua buah lagu yang berkaitan dengan Kota Gelanggi. Yang pertama ni Salam Tok Nenek yang ditulis oleh Allahyarham Samad Melaya. Ku kirimkan lagi salam pada alam agar jangan lagi digergaji Kota Gelanggi. Besi keluli biar ia menjadi pagar alam semula jadi. Kota Gelanggi adalah milik kita, Indrapura yang belum pun diteroka. Silamnya biarlah kita menjadi bangsa yang bijak, menjaga harta pusaka berjuta. Kukirimkan pesan pada sesiapa saja, pada angin, pada awan, pada mentari. Carilah ikhtiar, jangan sampai Kota Gelanggi habis terbongkar. Walau beribu tahun lagi, dia di situ kekal sebagai kota batu. Wah, itu hasrat menulis ni. Janganlah kita punahkan alam sekeliling kita ni, yang mana Kota Gelanggi ini mungkin ada sejarah dia tersendiri. Jadi ini kisah kedua pula tentang Kota Gelanggi juga, yang ditulis oleh Aki Uda. Pulau Tawa gelombang kampung kelola, tidak mustahak merantau jauh. Di negeri kita semuanya anda, Panglima Abbas, Panglima Hitam. Belayar di laut menjadi kering, sudahlah kering menjadi kubang. Dipayakan sejadi buktinya, tawaran empunya cerita. Sebelum Pahang dan Indrapura, kelompang hanyut di lautannya. Dibelah dua jadilah ia, Putri Gelanggi Jauhar Manika. Islam Sultan Darul Alam, Putri Gelanggi paganya nilam, paganya embun gunungnya kelam. Sengketa sudah Mambang dan Raja Usul, musnahlah sudah kerajaan tertua. Antara Kelembai tersohor cerita, musnahlah sudah kerajaan tertua. Antara Kelembai tersohor cerita. Ini kisah-kisah legenda yang ada di Kota Gelanggi tentang Sang Kelembai dan juga tempat pertapaan kononnya pahlawan-pahlawan silam bertapa di situ. Itulah, janganlah kita punahkanlah Kota Gelanggi. Itu jelah dalam lagu tu hasrat mereka. Dan juga kau ni tolong nyanyikan, sebab jarang awak nak dengar lagu-lagu tentang Kota Gelanggi, tentang Pahang dan sebagainya. Assalamualaikum.